Садуолзин Муху, Бурбучук Буян, Өвүр-Мунгулдуң Муху, Бурун-Биликтер. Кежээниң Муху Одай Алдан-Сай, Өвүр-Мунгулдуң Муху, Кан-Тумуру. Тыва Республиканың мөгези Бурбучук Буян, ооң онаанда Кыдат Республиканың Өвүр-Мунгулдуң мөгези Бүрен-Билек шөлче хүрежинче чалаттырып тур силер. Бээр, бээр, салгыр! Тываның мөгези бодунуң онаан октаан. Бистиң Моолдан Хайрат деп мөгени кара салган октаан-дыр. Эргим хүндүлүг көрүкчүлер, аар деңзилиг мөгелер база жеребьёнка база тыртып тур. Кым болза кым хүрежирин база мында тыртып аар боттары. Тываның мөгези Куулар Күзечи бодунуң онаан октаан-дыр. Тываның мөгези Бүргүчү Буян бодунуң онаан октаан-дыр. Октаан мөгелер бээр судья столун дедип алыр. Жеребьёвка тыртар силер. Дараазында каш дугаарында хүрежирин. Бүргүчү Буян бодунуң онаан октааш, дем чоруп-тур, байырдан чедирип алыңар, чаа! База Куулар Күзечи бодунуң онаан октааш, дем чоруп-тур. Ишти-Моолдуң төлээзи Кан-Томур болза бодунуң онаан октаан ол-дур. мөге Улуг-Чарыгда, Зүүн талазы. Барыын талазы Тыва улустуң мөге Течиги Отчугаш. Монголдуң мөге Мөңгүн-Чарыгда, Зүүн талазы. Барыын талазы Тыва улустуң мөге Течиги Отчугаш. Моолдуң мөгези Мөңгүн-Чарыгдал Үдей, Тываның мөгези Кежик Отчугаш. Шүглүкче хүрежирин чалап тур бис. Бурят улустуң мөге Дашним Булугу, Монголдуң мөге Бату-Баатыр. Бурятияның мөгези Дашним биле Монголдуң мөгези Бату-Баатыр. Шөлче хүрежирин чалап тур бис. Алтайның мөге Черепанова Айдара, Монголдуң мөге Мегемир Чову. Из Республики Алтая борец Черепанов Айдар, его соперник из Республики Монголии Мяммаржап, на поле приглашайте. За, Монголдуң мөге Хайду Давлаа. Борец из Монголии Элбек Баяр выиграл. За, Монголдуң мөге Хайду, Монголдуң мөге Элбек Баярны даваа тускар даваа доктаалы. Бурятияның мөге Дашним Булугу, Монголдуң мөге Бату-Баатыр. Бату-Баатыр. За, Хакасияның мөге Калиников Денис. Кезээдиң мөге Навашап Начана. Шөлче Калиников Денис, Хакасия. Навашап Начын, Кызыл. На поле приглашается борец из Республики Хакасия Калиников Денис. Ийи делгээни Моол Арат Республиканың мөгези Мангаржал чедип алган-дыр. Течик Отчугаш доктааш. За, Бурятияның мөге Дашним Булугу, Монголдуң мөге Бату-Баатырда. Монголдуң мөге Мегемир Чову. Алтайның мөге Черепанов Айдар. На поле приглашается представитель Алтайского края Черепанов Айдар. Его соперник из Республики Монголия Мянмяржап. За, давзын боксчулар бүгү эрчимнери бичии-ле шуу дараанывыс. Октаан мөгелер бээр келгеш, демдегледип ап туруңар. Шөлче хүрежиринге Тываның мөгези Кара-Сал Омак, ооң онаанда Опсот, Иштики Моолдуң мөгези чалап тур. Опсот. Опсот, Тыва улус чемпуку Кара-Сал Омакка. На поле приглашается представитель. Кончуг чараш киирген болза, Тываның Арзылаң мөгези Түлүш Сайын-Белек чедип алган-дыр. Сайын-Белек Түлүш. За, нэг давзын бөхчүүл, бүгү эр чимирен бичүү дишүү. Ада чаашкаш, чогуз тиилелген Ондар Валерий чедип алган. Онаан-дашкан мөгелер шупту келгеш, демдегледип аар болза эки-дир. За, бөхчүүл кырара. Долгор-оол Аяс, Монголдуң бөгү Нямдоржу. Монголдуң бөгү Ганзорогу, Бургучук Буян. Шөлче хүрежиринге Делгер-оол Аяс, Тыва Республика, ооң онаанда Нямдор, Монголия. База ол ышкаш шөлче хүрежиринге Тываның мөгези Үргүлчүк Буян, ооң онаанда Ганзорик, Моол Арат Республика. Өвүр Монголдуң бөгү Бүрүн Сайын. Бурят улустуң бөгү Самаяв Эрдини. Өвүр Моолдуң мөгези болза Бүрен Сайын. Ооң онаанда Бурятияның мөгези Самаев Эрдини. На поле приглашается представитель Республики Бурятия Самаев Эрдени. Алтайн бөгү Салаханов Санай, Монголдуң бөгү Буян Чырыгылы. Тыва улустуң бөгү Монгуш Сайдазы, Хезелиң бөгү Намбу Саяна. За, нэг давзын бөхчүүд, нерээ бичүүдээ цугулаа, цугулгада ойрхон бай чыгара. За, Делегей Монгол туургатының үндезини бо хемберелдээни 85-аас доош, 85-аас дээш кижи бодоо хоёр чиңгилийн аңгылалды. Учузу чүве, берилди чүвени. Алтан бөкөө Салаханов Самаил, Монголдуң бөкөө Буян Чаргылы. На поле приглашается представитель Алтайской Республики Саланхаев Самай и представитель Монголии Буян Жаргал. Хезелдиң бөкөө Нарбу Саяна, Тыва улустуң бөкөө Ангуша Сайдашы. Бурят улустуң бөкөө Самаев Эрдини, Овур Монголдуң бөкөө Бурун Сайна. Монголдуң бөкөө Мөңк Байыр, Хезелдиң бөкөө Шараев Владик. На поле приглашаются борцы Норбу Саян, город Кызыл, и Нойбу Саяна. Монголдуң бөкөө Мөңк Байыр, Хезел хотун бөкөө Шараев Владик. Шараев Владик. На поле приглашается Шараев Владик, город Кызыл, и Мөнк Байыр, Монголия. Хезел хотун бөкөө Оржик Тумуру. Тыва улустуң бөкөө Монгуш Андрей. Даже Монгуш Андрей, Республика Тыва. Монголдуң бөкөө Чимит Доржу. Также приглашается Чимит Доржу, Монголия. Үргүлчү Буян база холдуң адаан октааш, дараазында эдерже кирип тур. Байырдан чедирип каалыңар. Үргүлчү Буян. Победу одержал Ургунчук Буян, Республика Тыва. Күзечи-биле Андрей судья солунче чедип берди тур. Чаа, оон немихи 85 килограммдан дээш жиңги боксчуларның барылдаа эгеледи. Шөлче хүрежири-биле Кызылдың мөгези Ооржак Дөмүр, ооң онаанда Монгуш Чаа, бо хим барылдааны 85-аас дээш килограмм жиңги боксчуларның барылдаанда чөөн талазы Монгол Эмбуку, Улсин Заң, Бомбайры. Барыын талазы Монгол Эмбуку, Улсин Карцыгы, Бембужува. Шөлче хүрежири-биле Куулар Күзечи, ооң онаанда Чимит Дорж, Монголия. Чөөн талазы Монгол Эмбуку, Улсин Заң, Бомбайры. Шөлче хүрежири-биле Моол Арат Республиканың улустуң чаан мөгези Бумбаяр. Кезел Хот Эмбуку, Даңгоку, Тайдыр-оол, Бомбайры. Шөлче хүрежири-биле Моол Арат Республиканың улустуң чаан мөгези Бумбаяр. Кезел Хот Эмбуку, Даңгоку, Тайдыр-оол. Ооң онаанда Тываның начын мөгези Донгак Кайгал-оолду чалап тур. Монгол Эмбуку, Улсин Карцыгы, Бембужува. Моол улустуң күрүне хартыгазы Бямбажав. Кезел Хот Эмбуку, Карака Алаңгы. Кара Алаңгы, Кызыл хоорайның төлээзи. Буку Монгуш Андрей Давла. Монгуш Андрей, Тыва Республика чедип алды. Байырдан чедирип каалыңар, Монгуш Андрей, Өвүр кожуун. Өвүр Монгол Эмбуку, Кан Тумуру. Шөлче хүрежири-биле Доппой-оол Эртине, Тыва Республиканың мөгези, ооң онаанда Кан Дөмүр, Өвүр Моолдуң мөгези чалап тур. Өвүр Монгол Эмбуку, Кан Тумуру, Тыва Улус Эмбуку, Доңгол Эртине. Чаа, оон немихи 85-аас дээш килограмм жиңги боксчуларның барылдаа эгеледи. Кавызын боксчу шуут Хойрин Даванихан, Суглаг, Суглаг база-даа шуу. Шөлче хүрежири-биле Лойгу Саян, Кызыл хоорайның төлээзи, ооң онаанда Монгуш Сылдыс. Тываның арзылаң мөгези Монгуш Сылдыс, ооң онаанда Лойгу Саян. Эрхим хүндүлүг төлөөлүкчүлер, эрхим хүндүлүг төлөөлүкчүлер. Дэлхийниң Монгол туруктуң үндезини бо хем барылдааны Хоёрын даваа эхэллээ. Зүүн талаазы Монгол Эмүхү, Улзин Зам Бомбойр, барыын талаазы Улзин Харцага, Эмбу Чударама Гнейдине. Бөгүн барилдааны хоёрын даваа эхэллээ. За, зүүн барыын талазын сасуулдары сукчу Девин Девсер Арчыр Чүвени. Ынчангаш болза көшкүн чоннарның, аар-хилдиг мөгелерниң аразында ийи дугаар салыг эгелей берген-дир бо хүреживистиң. Шөлдүң оң талазында болза, доктуң чоогунда болза девип турар мөге Күрүне Чаан болза Бумбаяр. Шөлдүң солагай талазында Моол күрүнениң Хартыга мөгези Бямбажап болза хүрежин эгелей берген-дир. Монгол Эмүхү, Улзин Зам Бомбайыр, Кежиил Хот Эмүхү, Донгик Кагыл-оолу. Күрүне Чааны Бумбаярның болза онаанда болза бистиң начын мөгевис Доңгак Кайгал-оол таваржы берген, хүрежин эгелей бердилер шөлдүң ортузунда. Монгол Эмүхү Бембучу, Кежиил Хот Эмүхү Кара-Аланги. Моол күрүнениң болза Хартыга мөгези Бямбажап биле болза Кара-Аланги хүрежип. За, шагында кым-даа дарыксыз соодугады. Тавла. За, шагында кым-даа дарыксыз соодугады. Тавла. Монгол Эмүхү. Победу одержал представитель Монголии Бямбажап. За, давзын бөхчөөдү деген давааны хажуу сугулар сугулар. Буца дугура. Улзин Эмүхү Курак Александр. Шөлче хүрежири-биле Тываның мөгези Курак Александр, ооң онаанда Бурят Улзин Эмүхү Максаров Сидики. Бурят Республикадан келген мөге Максаров Сыбик. На поле приглашается Максаров Сыбик. Монгол Эмүхү. Республика Бурятия. Монгол Эмүхү Канху. Моолдуң мөгези Канху, ооң онаанда Бурят Улзин Эмүхү Цыренов Баатар. Цыренов Баатар, Бурятия. На поле приглашается Цыренов Баатар, Республика Бурятия. Также Канху, Республика Монголия. Доппуй-оол Эртине бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирип тур. Доппуй-оол Эртине, байырдан чедирип каалыңар Тываның мөгезине. Доппуй-оол Эртине, байырдан чедирип каалыңар Тываның мөгезине. Монгол Эмүхү Улзин Эчин Канху, Бурят Улзин Эмүхү Цыренов Баатар. На поле приглашается Канху, Монголия, Цыренов Баатар, Бурятия. Овур Монгол Эмүхү Дүүрүн Сааңы, Кежиил Хот Эмүхү Ооржак Найдаңы. На поле приглашается Дюрензан, Внутренняя Монголия, и Ооржак Найдан, город Найдаңы. На поле приглашается Дюрензан, Внутренняя Монголия, и Ооржак Найдан, город Кызыл. Государственный зан Монголии Дамберан Бумбаяр, Монголия. Монголын мөге Улзинзан Бумбаяр, Тывадан турган төрлөө. Улустуң чааны Дамиран Бумбаяр бодунуң онаан октааш, дараазында элдептиг тукту долгандыр девип тур. Ойгу Саян, Тываның мөгези, бодунуң онаан октааш, дараазында элдептиг. Бо бичии 3 харлыг уруу ыглап тур-дур. 4 харлыг кижи-дир, чойгааны дээр, авазын чедирипкен, бодунуң сайзааны дээр. Кээп ап көрүңерем, кырган-авазы болгандан. Буян! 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 Победу одержал Зимитдорж, Монголия. Кезээт хотун мөге Кезээт хотун мөге Очуржап Айдың. На поле приглашается представитель города Кызыла Очуржап Айдың. Овур Монголын мөге Соёл. И представитель Внутренней Монголии Соёл. Овур Монголын мөге Цогт-Наран. Также представитель Внутренней Монголии Цыгт-Наран. Овур Монголын мөге Алдыр Цогт-даа. Также представитель Внутренней Монголии Алдыр Цогт. Овур Монголын мөге Хешиг Далай, Монголын мөге Бат-Тулагтай. Также приглашается на поле представитель Внутренней Монголии Хешиг Далай и Батулга, Монголия. Овур Монголын мөге Нүүрүн-Заан. Приглашается Түрен-Заан. Кезээт хотун мөге Ооржак Найдан. Түрен-Заан, Внутренняя Монголия, и Ооржак Найдан, город Кызыл. Вторично приглашаетесь на поле. За, Делегейниң Монгол туургатыгны үндезин бо хемберилдени 85-ас дээш килограмм ичинге боксчулар хемберилдени үргүлчү чүвени. Овур Монголын буху Алтыр Сохту, Овур Монголын буху Сохту Нарымта. Внимание! Борцы, одержавшие победу, просьба подойти к судейскому столу для жеребьёвки. 85-ке чедир кимге хүрешкен мөгелерге чегейге октаан мөгелер ам келгеш, дараазында кым-биле хүрежирин болза, илередири-биле жеребьёвкадан тыртарын болза, судья коллегия чарлап тур. Борцы весовой категории до 85 килограмм, одержавшие победу, просим подойти к судейскому столу для жеребьёвки. За, 85-аас доош килограмм өнчүнде давзын бухчууд, Хоюнуң Даван-Яхан, сугда кирип сугдар. Победу одержал. Победу одержал Ооржак Найдан, Республика Тыва. Монгушин Муху, Монгушин Майдыр. На поле приглашается Тываның Арзылаң мөгези Монгуш Маадыр, Республика Тыва. Тоолшин Муху, Семис-оол Афанас. Тываның Начын мөгези Семис-оол Афанас. Тоолшин Муху, Монгушин Айдип. Начын мөгези Семис-оол Афанас. Тоолшин Муху, Монгушин Айдемир. На поле приглашается Монгуш Айдемир, Республика Тыва, Начын мөге. Тоолшин Муху, Монгуш Начын. Также Начын мөге Республики Тыва, Монгуш Начын. Монголдуг Муху, Айдемир. На поле приглашается Айдов, Монголия. Тоолшин Муху, Хертек Андрей. Арзылаң мөге Республики Тыва, Хертек Андрей. Овур Монголдуг Муху, Насан Сохту. Приглашается Насан Сохт. Кизил хотун Муху, Кара-Сала Цыден-Очур. Представитель города Кызыла, Кара-Сал Цыден-Очур. Монголдуг Муху, Баян Мунху. Представитель Монголии, Баян Мунх. Овур Монголдуг Муху, Бат-Тун Кулага. И представитель Внутренней Монголии, Батулга. Батун Калак. Монголдуг Муху, Ганзоргу. Приглашается представитель Монголии Ганзорик. Кизил хотун Муху, Монгуш Алексей. И Монгуш Алексей, город Кызыл. Тоолшин Муху, Монгуш Сайдаш. Также приглашается Монгуш Сайдаш, Республика Тыва. Тоолшин Муху, Кара-Сал Эрес. Также Кара-Сал Эрес, Республика Тыва. Арзылаң мөге Республики Тыва. Тоолшин Муху, Кенден Кизил Каатан, Монголдуг Муху, Илбек Баярта. Также приглашается Кенден Кызылгат, Республика Тыва, и представитель Монголии Элбек Баяр. Барилдааны талбайда делегей-монгол туруктуң үндезини бо хемберилдени 85-ас дээш килограмм чиңги боксчуларның Парилдан куруг хилинчил чүвени. За, Улсын-Начин Ганхуу. Монголы Буху, Улсын-Начин Ганхуу. Очура Бүктеген Бүрү барьцып тур, тевелдизин кайны. Бурят Улсын Буху, Цыренов Баатыр-даа, Монголы Буху, Ганхуу, бо хүн барилдааны хоёрун даванда 16 арзымы. Делегейниң көшкүн чоннарының хүрежи. 85-тен өрү мөгелер база ийи дугаар салыын база уламчылап тур. Үшкү салыының база Чежонгон база 85-тен куду килдиг мөгелер база шупту тырткан, көрүптеттинген. На поле продолжается второй тур соревнований до свыше 85 килограммов. За, барилдааны тулгады. Тыва Улсын Буху, Мангуш Майдыр, Тыва Улсын Буху, Семис-оол Опанас-тар барилдааны үргүлчү чүвени. На поле борется Арзылаң мөге Республики Тыва Монгуш Маадыр, представитель Республики Тыва, а также его соперник Начын мөге Республики Тыва Семис-оол Опанас. Тыва Улсын Буху, Монгуш Майдыр, Монгол улузу очулчу, Монголдуң үндүстүг бухууру барилдачы сыны. Өвүр-Монголдуң буху Насан Сокту, Кызыл хотун буху Карасалы Седен-Очур. На поле приглашается Насан Санджап, Внутренняя Монголия, и Карасал Седен-Очур, город Кызыл. Шөлде бистиң арзылаңнар Маадыр Монгуш, Кара-Сал Эрес, Кара-Сал Седен, Очур база боттарының онаглары чаңгыс чер-чурттарда таваржып турар-дыр. Бистиң ийи шыырак начыннарывыс база Монгуш Ай-Демир биле Монгуш Начын база ачы-дачы дужун чоруп турлар. Чижээ, шууда кой турган хүреш ам черле шуудай бээр чордум, ам айырбас. Тываның Арзылаң мөгези Кара-Сал Эрес бодунуң онаан октаан-дыр. Адыш аскап, байырдан чедирип каалыңар, чаа! Байыр бар черде! Победу одержал Элбек, Монголия. Кара-Сал Эрес девип чоруп тур Тываның Арзылаңы. Победу одержал Арзылаң мөге Республики Тыва Кара-Сал Эрес. Бо хүреш база моол хүреш-биле хүрежип турар. Дөрт аякка даянмааш-даа хүрежип болур, ынчангаш доода моол аажы-чокту өскерген болза, барык-даа чүве кырын ап калбартыр базып айдар. Дөрт аякта оштура алгаш шей берип болур болгай-даа. Ынчангаштың ону база ажыктаар кылдыр айырбас. А бо тыва хүреш деп бодай бердиңер. Даян хамаанчок дөрт аякта ужунга кирип тургаш, октаар болза эки. Бистиң Тываның Арзылаң мөгези Андрей Хертек база бистиң кожавыс. Ам база шыырак мөгелер хүрежип турар-дыр. Арзылаңны арга-ла дээш, Тываның Начын мөгези Семис-оол Апанас, хоочун мөге акызын база. Ам канчаар, мөгениң майыы кадырык. Семис-оол Апанас, Начын мөге база байырдан чедирип каалыңар, чаа. Семис-оол Апанас, Тываның Начын мөгези девип чоруп тур, чонум. Победу одержал. Хей, аттыг болзун. Победу одержал Начын мөге Республики Тыва Семис-оол Апанас. Кожавыс Моолда база хүрешке мындыг дээн. Бир дугаар онаан ажарга-ла бичии төгерик ап турар, мында ам доолар-даа башканы озу деп тур ийин. Ага, ашы ам сан-дүңүн аар каазы деп айтырып чоруптум. Ам эвээш эвес ийин ам база. Эрткен чылын кожавыс Бурят Республика болза, бир онаанда ажарга-ла 100 долларны ап турган чүве. Мында ам кайын, оон кайын эвээжээр деп. Ол-ла хевээр бе? 100 долларны алыр чүве, бирээни октаарга-ла. Ам онну октаар болза, 1000 чедип тур. Ана болган чүве-даа. Монгол туургакты үндезин бөксийн барилдааны 85 хүртүле килограмм инчинги бөкчү-даа барилдааны 3-ын даванды Овур Монголдуң бөкүү Бүрүн Сайын, Тыва улустуң бөкүү Лойгу Сайында. 85 килге чедир мөгелерниң болза үшкү салыын эгелээр-дир бис. Шөлче хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер: Бүрүн Сайын, Иштики Моолдуң мөгези, ооң удурланыкчызы Лойгу Саян, Кызыл хоорай. Шөлде болза бистиң эрткен чылгы Наадымның тулган чемпиону Арзылаң мөге Кара-Сал Седен-Очур база бир аалчывыс-биле хүрежип тур, чонум. Черле бо канчап баарывыс, биче өжүп-түр бис, эле шаг-шилек чок. Биче чалгып турар-дыр, че, кайын боорум, хей-аът киирип турувуста хоржок дийин. Ындыг бе? Че, кайын боор. Мен ам үш деп санап туруп бээр улуска аяк болгай-даа. О, дөгээ талазындан эгелеп алыр. Монголдуң бөкүү Мөңк Байыр, Тыва улустуң бөкүү Донувал Эртине. На поле приглашаются борцы. Ам бир бистиң мөге октаарга-ла чалгып эгелээр бис, чонум, ана ок бүдүс тайдың шимчеп турар-дыр, көргүзүп берди, чүве. Мөңк Баир, Монголия, Томбиол Эртине, Республика Тыва. 85 килдиң иштинде мөгелер болза хүрежип эгелей берди. Болза үш дугаар салыы деп турар-дыр. Тыва улустуң бөкүү Монгуш Андрей, Кызыл хотун бөкүү Наважапа Начыңы. На поле приглашается Монгуш Андрей, Республика Тыва, Наважап Начын, город Кызыл. Чаа, бистиң мөге сазы октады. Лойгу Саян бодунуң онаан октаан-дыр. За, бо барилдаанда Тыва улустуң Кызыл хотун бөкүү Лойгу Саян давады. Айырды балдар, чаа, чонум, чаа, кайын боор. Победу одержал Лойгу Саян. Чаа, бистиң мөге сазы октады. Лойгу Саян бодунуң онаан октаан-дыр. За, бо барилдаанда Тыва улустуң Кызыл хотун бөкүү Лойгу Саян давады. Айырды балдар, чаа, чонум, чаа, кайын боор. Победу одержал Лойгу Саян, Республика Тыва. Кожа улус Бурят Республикадан база Бурятияның улустуң артистери база мында чедип келген. Бир ыр ырлап бээр деп дилеп турар, ам чөпшээрээр апаар. Биске ам ырлап шоордар канчаарыңар деп, бис ынак улус болгай бис-ле. Чаа, бир мөге октааннар, чалгы эгелээр болза, силерни ам бир команда эгелээр болду, санап-даа тургаш болза. Бир эгелээр болза, төнмейн баар чүве-ле. Стадион үндүр чалгып турза, кончуг-даа. Тываның арзылаң мөгези Хертек Андрей ачыт-ачыт чорупту шөл ортузунда Кожа-Улустан келген мөге-биле. Ат-сывын билбес ада хинчек. Мен база саазын тудуп берем болза, ол идирбейн. Чыпкыладып номчугулаптар ат-сывын. На поле продолжает борьбу борцы весовой категории свыше 85 килограмм. Второй тур продолжается. Также продолжается третий тур среди борцов весовой категории до 85 килограмм. Бо бистиң билдингенивис Монгуш Андрей. Боттуң оданында 20 октады чей. 85 килограмм Андрей Монгуш Андрей. Эр хей, Андрей. Бо бистиң билдингенивис Монгуш Андрей. Боттуң оданында 20 октады чей. 85 килограмм Андрей Монгуш Андрей. Эр хей, Андрей, эр хей. Чаа, чаа, Андрейден деми үндү-ле, чонувус, кайгап эгелеп аар бис, чаа. Дөмей хамыгын эгелеп бер, чаа. Чаа, бир, ийи, үш, кайы силер, чаа. Ана Бразилияда футболду, ана кырыш кандыг ийик. Чаа, тур, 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 базы. Молодой борец Андрей Монгуш, Республика Тыва. Келди, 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 келди. Удуп олурган херек чок. Ам-даа келди, келди, келди. Чазак трибуназынга кирип канчап баар. Че, келди, келди, келди. Сатанийлерге тыртып турар-дыр, космостан, бүдүн делегейден интернетте дамчып турар-дыр. Чору, чору, улаштыр, улаштыр! Удуп орган херээжи бар, ол турган. Келди, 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 келди! Ой, чаа! Эр хейлер, бистиң даргавыс ааргаш база туруп турган чүве. Ии! Даштын буза канчап турар? За, Монголдуң Бүхүү аймагын Арзылаңы Хан-Зүрүм Даваа-Төгтөргө. Ол чалгып турда, свет база өшкеш калып келди чей. Ол кашаар ол дугуй алды, ча, соксавазам, дооргазы таварта чок чүве. У нас в гостях народные артисты Республики Бурятия, заслуженные работники культуры России Саян и Эржена Жамбаловы. Победу одержал представитель Монголии Хайдов. Бистиң хүндүлүг аалчыларывыс ам биске 90 чылды байырлап, байырын аадынап турар чонувуска болза база келген аалчыларывыска чараш ыр ырлап бээр деп турлар. Экии, амыр-менди! Сцена кырында-дыр бо артистеривис. Вас приветствует Бурятия. Привет вам большой с берегов Байкала! Байкалдан изиг байыр-дыр. Для братьев монголов, для братьев тувинцев мы поём песню «Звезда Кочевникова». Эта песня посвящается всем борцам и всем кочевникам, которые умеют побеждать. «Звезда Кочевника». И чтобы древний род мой не зачах, роди, молю и заклинаю сына. Стрела летит. Тываның Арзылаңы Сайын-Белек Түлүш деп чоруп тур, байыр чедирип алыңар, чоп, хей-аът киирлер, чоп! Ол Сембүкү Ондар Валерий, ол Сембүкү Бургулчук Буян. Чечен-оол шөлде 85 килограммга чедир мөгелер база үнүп келди. Тываның Арзылаңы Сайын-Белек Түлүш деп чоруп тур, байыр чедирип алыңар, чоп, хей-аът киирлер, чоп! Шөлче, шөлче, тарадыр, тарадыр, мөге сагыштар. Бо талазында шуут хүрежпейн тур, судья столдуң иштинде көрбейн тур бис. Шуут саазын ам чөргейн, шуут. Тываның Арзылаңы Түлүш Сайын-Белек болза Бурят Республикадан келген Дашимаев Булатка база таварышкан-дыр. Бис база моовусту эвес даяндырып кааш, хөрлеп каапкан шойга. Раматан эвес кижи. Победу одержал Мургунчук Буян, Республика Тыва. Аныяк мөгевис Бүргүнчүк Буян болза дээп чоруп тур, чонум. На поле выходят Кара-Сал Омак, Республика Тыва, Чимен Дорж, Монголия. База бир бистиң идегеливис Кара-Сал Омак база Чимен Дорж, Моолдан келген мөгелер база таваржып тур. Немих 84 килограмм хемчээнги мөкчүүдүн барилдаанда Монголдуң бөкү Улзинзам Бомбайыр, Монголдуң бөкү Улзин Эчим Баян-Мөңгүн-Тайга. На поле приглашается третий тур борцов весовой категории свыше 85 килограммов. На поле приглашается Намиран Бумбаяр, Монголия, Баян-Мунг, Монголия. Монголдуң бөкү Улзин Харцаг Бямбыжову, Тыва улустуң бөкү Монгуш Начын. На поле приглашается Бямбажап, Монголия, Монгуш Начын, Республика Тыва. Монголдуң бөкү Улзин Эчим Канхуу, Кезит хотун бөкү Очуржав Айдиши. На поле приглашается Канху, Монголия, Очуржап Айдың, город Кызыл. Өвүр Монголдуң бөкү Кежиги Далай, Өвүр Монголдуң бөкү Согт Нарымтай. На поле приглашаются борцы Внутренней Монголии Кежиг Далай и Согт Нарын. Внутренняя Монголия. Согт Нарын. Монголдуң бөкү Аймэгин Арыслан Ганзыргы, Тыва улустуң бөкү Карасал Эриси. На поле приглашаются Ганзорик, Монголия, и Карасал Эрес, Республика Тыва. Тыва улустуң бөкү Семис-оол Опонасы, Кежик хотун бөкү Ооржак Найдама. На поле приглашается Начын мөге Республики Тыва Семис-оол Опонас, Ооржак Найдан, город Кызыл. Монголдуң бөкү Аймэгин Эчим Хайду, Кежик хотун бөкү Карасал Седен-Очуру. На поле приглашается Хайдов, Монголия. Арбан. Карасал баттыган октадыр. Карасал баттыган октадыр. Победу одержал Карасал Омак, Республика Тыва. Монголдуң бөкү Аймэгин Эчим Элбэг-Байыр, Бурят улус. Победу одержал Карасал Омак, Республика Тыва. На поле приглашается Максаров Цыбик, Бурятия, Элбек Баяр, Монголия. Омак, судья столче. 85-тен аар деңзилиг мөгелер база үш дугаар санын эгелеп тур. Аар деңзиниң мөгелери. Кожа аалдарның оолдары бо доозазы көрүп алгаш, тыпчып чада имнежип тургаш, арай дээрде бир очулдурукчу келген. Мында бичии шуудадывыс эде. Ам айырбас. Сеңгел тывазы бо улус келбес олаш дижей. Кожавыстан ол мөге-дир, адын-сывын билбейн тур мен. Демей, адыш чазап, байырдан чедирер, тиилеп мөгени канчаар-дыр. Аалчы-дыр, аалчы. Ак эрги шолазын айтырар-ла чаан. Мында, мында, уткун, бээр кел. Октаан кижи эвес, октаткан кижи ашкажып чүве мында. А, октаткаш ашкап турда, октаан кижи ынчаар чалдыр чүве-дир. Ынчаар октадыр болза-дыр аа. Мен база ынча октааш-ла ап турар чүве-дир бо-даа. А, октап чоруп баргаш, ынчаар-ла октадыр, өөде орар чүве-дир, ынчаар-ла. Ийе. А, октадырга алыр чүве, мен ону утказын билбээн. Чаа, улустуң чаан Кум-Баяр деп чоруп турар ынчангаш болза хоочун мөге-дир. Тываның чону болза ону билир. Адыш часкап, байырын чедирип кааңар Кум-Баярга. Мөге саштапчы аразын тарадып салып көргенимге, шөйүн улуг дийин, улуг элдер. Тываның начын мөгези, Монгуш Начын-биле Моолдуң Хартыга мөгези база дүжүп чоруп турар-дыр бо. Бо кээрге соктуң мөге база кара дакка дээктиг мөге база Моолдуң Хартыга мөгези-дир. Даң эргектерлеринде куспактажыпкан чоруп турда, чүү болур ыйнаан? Адын-сывын билир болза, чаа чарлап-даа идирбейн. Бистиң очуржап айтырыывыс чей, ындында азам шупту-ла дээрге дөмей эрлер дийин бе, кожа аалдар ол-дур болгаш. Чаа-Хөлдүң база аныяк мөге, Омскуда болза, студенттеп тургаш болза, бо дзюдо, самбога Россияда шыырак эки чуртту октады. Ийе. А көрдүвүс ийин, че, бис база карап тур бис ийин. Чылгычы чугаалап көрүңер, доо билир улус. Ол билбеске-даа болза, кончуг чүве. Айдыс, болзун. Аймак начыны бар-ла, кайда дылдаар. Көр болур. Шөл ортузунче, шөл ортузунче. Начын дээрге сумо-даа хүрешке, тыва-даа хүрешке төс үндүрүп турар кончуг идегелдиг мөгевис-тир бо. Кижи чиик болду, мону чалза-даа ажырбас. Победу одержал Очуржап Айдың, Республика Тыва. Доңгуровтарга чугаалаптарым бар. Ам болган чугула-дыр. Содап каан, дижип каан. Ол колдуунда өттүрер бис, ол черден ындыг манап турар, ийе, шын-шын. Октаткан ол, ол. Өзүп ал чээн деп турар, ам ол хиреде октады ол. Мында келир, мында келир тур. Тоолардан алыр-да, октаткан дээш. Мында, мында. Бер, бер. Тоолар, тоолар. Эвээш, эвээш, чедир ам, дээш кадывыс. Хоочунну аныяк мөге октаан-дыр. Баян-Молукта Моолдуң аныяк мөгези болза улуг улустуң чаан улуг хоочун мөгени октааш деп чор-дур. Байырдан чедирип келгей, чаа, көргүзер бе, турза болзун, ана бистиң Айдемирзилер дөмей эртип база, чаа. Победу одержал Баян-Мөлүк, Монголия. Победу одержал Ямбажып, Монголия. Хүндүлүг чонувус, ам чаа бодунуң онаан октапкаш, күрүне туктарын эскидир дээш келген мөге болза Ямбажап болза маңаа үжүүрлежип турар мөге-дир бо. Маңаа келгеш, сактыр боор силер. Даадында аяс-биле артып турган мөгевис бо-дур. 85 чылда эдип алзам, сес мөге артып калган-дыр. Ийизи болза кожавыс Моолдан, алдызы бистиң оолдарывыс болза артып калган-дыр. Ам адыш часкап болур-дур бе? Чер бар, чер бар. О, жеребьёвка тыртарывыста бир тускай чүве-дир, көрбес силер бе? Самырам-самырам шаг болду бо, чүс чүл. Чок, бо жеребьёвка тыртар мөге чогаптыр бис. Анда самырам-самырам кимирем-кем тыртар чүве-дир. Хана, иштинде кимирени бар. Кара-Сал Эрес бистиң Тыва Арзылаң база узунда тутчуп чор-дур. Ончуг болза, бистиң идегелдиг мөгевис-тир база. Аныяк, ат-алдар-даа чедер, наадымга шүглүп турган. Ол-ла-даа. Бистиң ана Седен-оол киим-биле дөмей эртер-дир база, көөрүңге. Оо, бир чимдиң ийип тур ийин, көөрүңге. Монголия. Арзылаң, бээр, бээр, оолдар-биле чүве бистиң бо, бээр кышта. Мында берип турар чүве-дир, октадырга-даа бээр, октаарга-даа бээр, бээр. Делегейде ам көшкүн чоннар хөй, бис ам кажы-даа кижи мында чыгып турар бис, ам көшкүннерни шуптузун маңаа эккеп аар болза, силерге ам кандыг хүреш боор чүвел аа? Ол-бо-окта көк содак дигде болза-даа хөнелип чоруп тур. Ооржак Найдан, бистиң аныяк мөгевис, бодундан октады, көрбес силер бе? Ооржак Найдан-дыр, Өвүрден аныяк мөге. За, хачан 85 килограмм энчинде Кежии Тотин Буху, Логур Саяны, Тывалсын Буху, Тобой-оол Эрдини, Тывалсын Буху, Мангуш Андрей, Тывалсын Буху, Бурбучук Буян. Хүрежири-биле 85 килограммга чедир мөгелер: Лойгу Саян, Кызыл, ооң ынаанда Топуй-оол Эртине, Тыва Республиканың чыынды командазы. Монгуш Андрей, Тыва Республиканың чыынды командазы, ооң ынаанда Бүрбүчүк Буян, база Тываның чыынды командазының кежигүнү-дүр. Түлүш Сайын-Белек Арзылаң мөгеге Моол күрнеден Моң Шаргал база Кара-Салымак, Тыва, база Моолдан Буян Чаргал база таварышкан-дыр. Начинаем четвёртый тур весовой категории до 85 килограмм. На поле приглашается Лойгу Саян, город Кызыл, Топуй-оол Эртине, Республика Тыва. Монгуш Андрей, Республика Тыва, Бурбучук Буян, Республика Тыва. Арзылаң мөге Республики Тыва Түлүш Сайын-Белек, Моң Шаргал, Монголия. И Кара-Сал Омак, Республика Тыва, Буян Жаргал, Монголия. Чаңгыс шөлде хүрежири-биле 85 килоге чедир мөгелер Лойгу Саян биле Топуй-оол Эртине таварышкан-дыр, Монгуш Андрей биле Бүрбүчүк Буян таварышкан-дыр. Маңнан Арзылаң мөгези Түлүш Сайын-Белек биле Моолдан келген аалчывыс Мөк Чарган таварышкан-дыр. Кара-Сал Омак биле база Моол-Күрелден келген аалчывыс Буян Чарган таварышкан-дыр. Ийе, Тываның Арзылаңы девидип келди, байырдан чедир алыңар, чаа! Хыяк киип турганда! 85 хиндекни сес мөге артып каан болдур, бо мөгелер октажып турза, дөрт мөге артарга, көшкүн чоннарның аразында хүрешти сайзырадыр тургустунган ассоциацияның база удуртукчу даргаларын база бээр шөлче чалаар бис. Бээр, бээр, судья стол чанынче. Бис база көргейн бис, кайын боор. Итак, до 85 килограммов осталось восемь сильнейших борцов. На поле начали борьбу Айгу Саян и Топуй-оол Эрдене, Республика Тыва. Монгуш Андрей и Бүргүнчүк Буян, Республика Тыва. Дөрт шыырак малдар алчы кирген олур. Ийе, эр хейдиң мал. Победу одержал Арзылаң мөге Республики Тыва Түлүш Сайын-Белек. Также продолжает борьбу Кара-Сал Омак, Республика Тыва, и Буян Жаргал, Монголия. Победу одержал гость из Монголии Ганзорих. Монгуш Андрей, Тываның мөгези, бодундан октаан-дыр. Аныяк мөгевис Монгуш Андрей бодундан октааш, дөрт шыырак мөгелер аразынче кирген ол-дур, чаа. Победу одержал Монгуш Андрей, Республика Тыва. И вошёл в четвёрку сильнейших борцов весовой категории до 85 килограмм. Андрей, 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 жеребьёвка болду, бээр. Хүрежир эжиндир тывар сен. Ийе, бо чоруур аалчывысты көргер, мана шуут. Бистиң мөгевис ушту, Кара-Сал Омак эки хүрешти, оңга канчаар дээр. Мөгениң майыы кадыр. Аарта шиве таптың деп кал. Чаа, демдекте 85 килограмм жиңги. Хүрежип тур бе? Судьялар, Сайдаш. Демдекте 85 килограмм ынчында Кезээниң Очуров Айдыш, Овур-Моңгулдуң Цолтун-Арынган. На поле приглашается четвёртый тур борцов весовой категории свыше 85 килограммов. Очуржап Айдың, город Кызыл, и Цолтун-Арын, Внутренняя Монголия. Монголдуң бөкү аймгин Начын Хайдуу, Кезээ хотун бөкү Ооржак Найдына. Также приглашается Айдың. Топуян эртип бодуңардан окташ, дөрт шыырак мөгелер байыр чедирип каалыңар, чонум, чаа. Ооржак Найдын, город Кызыл. Монголдуң бөкү Улсын Начын Баян-Мөңгү, Монголдуң бөкү аймгин Начын Элбек Байыр. На поле приглашается Баян-Мөңгү, Монголия, Элбек Байыр, Монголия. Монголдуң бөкү Улсын Харцыгы Дембочову, Монголдуң бөкү Бажов, Монголия, Ганзорик, Монголия. Давайте поприветствуем финалистов! Вот они, восемь сильнейшие борцы! Они из Монголии, из Внутренней Монголии и Республики Тыва. Онза-даа чоон мага-боттуг мөге-дир болза, бистиң аныяк мөгевис Очуржап Айдың база таваржы берген болза, Чаа-Хөлдүң мөгези. Дуу шөлдүң төрүнде хүрежи берген, теп чоруп турар мөгези Ооржак Найдан ол-дур бистиң аныяк мөгевис. демнене берди, сымырашка соонда ужуп-бежи туруп берди. Бистиң ам мөгелер сымыраш кыл билчир эвес, ам чүгле ам үндүр бежиир ол. Артык оолдар бо черден айдан далашпаан көрүп тургаш, Арзылаңны арга-биле кижи беш мөгелиг, алды аргалыг боор деп ойла. Ам октаалчывыс ам канчаар октады. Аразында шөөлеп калган. Таптыг, таптыг. Орта кижи болза, баар ужар чүве. Победу одержал Очуржап Айдың, Республика Тыва. Ийе, Очуржап Айдың! Хомускуда студент болду бо. Дзюдо, самбодан шыырак хүрежип чоруп турар. Итак, уважаемые гости, болельщики, на судейскую столику приглашаются руководители Международной ассоциации кочевых народов, видов борьбы кочевых народов, президент ассоциации Журант, вице-президент Үндес и вице-президент Дамба-Хуурак Анатолий Арсенович, база вице-президент Угаан-Баяр, Монголия, Улан-Баатар, база вице-президент из Монголии Улан-Баатар Оюнбат, база вице-президент ассоциации, кандидат педагогических наук Ондар Өргенеш Үврек-оолович, Россия. База Вячеслав Матвеевич Пумбошкин, Республика Бурятия. Көшкүн чоннар аразында содак-биле хүрежип чоруур чоннарның ассоциациязын тургузуп, бо хүрешти делегейге сайзырадыр деп чугаа-соотtu кылган шак улуг ассоциацияның улуг удуртукчулары бо-дур бо. Адыш часкап, байыр чедирип алыңар, чонум. Биске бөгүн байырлалды кылып берип турар кижилер бо-дур бо. Ол Өргенеш улустуң баштайгы эктешкени Журант деп Иштин Моолдан келген аалчывыс ол-дур. Многонациональные народные гости, приветствую вас! Руководители Международной ассоциации видов борьбы кочевых народов мира. Спасибо вам! Чаа, чоннар! Оставшиеся восьми сильнейших борцов, исполняют ритуал танец орла. Сес артып калган мөгелер бо-дур бо. Бистиң аравыста кожавыс Моолдуң Увс аймактың база спортка хөй чылды тудуп ажылдап келген улустуң ачызы Дор-Монгуш Доноров мында туруп турар-дыр. Хөй чылдар иштинде бистиң мөгелеривиске өгге чижээн көргүзүп келген Доноров. 85 килограммов. Монгуш Андрей и Допуй-оол Эртене, Республика Тыва. Түлүш Сай-Мелек, Республика Тыва, Буян Жаргал, Монголия. До свыше 85 встретились Баян Мөнх, Монголия, Айдов, Монголия. Очуржап Айдың, город Кызыл, Бямбажап, Монголия. Дэлхийн монгол туургатны үндэсний бүхий барилдааны тавын даваа үргүлчү чүвенин. Барилдааны талгайда нэмэх 85 килограмм хэмжээндэ Монголын бөхү, Монгол улсын Эчим Баян-Мөңхү, Монголын бөхү Монгуш Андрей, Тыва улсын бөхү Доңгол Эрден Болбоо, Чээлбүр, дэлхийн монгол шууданнар улсын үндэсний бүхий барилдааны барилдаа болур. Барилдааны эдилбен баруун сахада барилдаа үргүлчү сервени. Чаа, шоу дигней берзиндер, ышакыдыптан. Дендесең артын кара туруп, үлү-ле давла. Аныяк мөгевис Андрей Монгуш Бондюгнуң аъттары ийи мөгениң аразында артып калган-дыр. Победу одержал Андрей Монгуш, Республика Тыва, и вошёл в финал среди борцов весовой категории до 85 килограмм. Кожавыс Моолдан октаан мөгевис база Пямба чаптыр. Байырдан чедирип каалыңар, ажылдакчы аалчывыска. Победу одержал Лямбажап, Монголия. Аныяк мөгевис Очуржап Айдыңга база байырдан чедирип каалыңар, эки чедиишкинниг хүрешкен дээш. Чаа көрдүм, аныяк мөгевис студент чораан хөй чылдарда Омскуга өөренип, дзюдо, самбо хүрежип чорааш база бо тыва хүрешти чоокта чаа база шыырак хүрежип эгелей берген. Чедиишкинниг хүрежип турар дээш, аныяк мөге, ам база байыр чедирип каалыңар. Эр хей болду, эр хей. Кезиге деп санап турар мөгелер аразында ийи. Бо мөге Арбыш Тушкиревич туруп олур. Кончуг чыл. Уважаемый председатель правительства Шолбан Валерьевич. Владимирович, вас приглашают к судейскому столику. Для вас сюрприз. Тыва күрүневис болза 90 чылын байырлап, база малчын чонувустуң 2011 чылда база Наадымын байырлап турар байырлалда кожавыс Моолдан келген аалчыларывыс база хол куру келбээн-дир, күрүне шаңналдары, улуг медальдарны база эккелген чыдыр. Уважаемые гости, в честь празднования 90-летия Тувинской Народной Республики и празднования животноводов Наадым 2011 высшая награда Спорткомитета Монголии по случаю годовщины образования Республики Тыва и Наадыма 2011 за большие заслуги и большой вклад в развитие национального спорта, особенно национальной борьбы хуреш кочевых народов мира, награждается председатель правительства Шолбан Валерьевич Кара-оол и заместитель правительства Республики Тыва, председатель Федерации тувинской национальной борьбы хуреш Анатолий Партизанович Дамбахурах. Ийи мөгелер база артып калган ол-дур. Черле ынча чаныш часкап, байырдан чедирип каалыңар. Ийе, чиик кезиге бистиң оолдар черле бүзүреп турган. Ам аар деңзе бо хүреш база өске, ону база чигзинип турган бис, ынчалза-даа бистиң мөгелер эки хүрешкен деп санап турар бис. Ай чедип каалыңар, чаа, Тываның арзылаң мөгези Түлүш Сайын-Белек база аныяк мөгевис Андрей Монгуш. База кожавыс Моолдан келген бистиң аалчыларывыс Бямбажап биле Баян Мөнх, олар девип үнүп келген, хүрежиринге белен турлар. Ынчангаш, эргим хүндүлүг чонувус, Наадымывыс база уламчылап турар. Малчын чонувустуң 2011 чыл Наадымга эрткен тулган чемпионда 128 азы 256 чедер улам эки мөгелерниң хүрежи база маа болур. Судья коллегиязы бөгүн херел залынга бо хүреш соонда бо кежээ бүрүткээр деп турар. Эртен бүрүткел болбас. Озалдаан кижи ам боду-биле боду хүрежип орар ам. Делегейниң көшкүн чоннар аразынга тулган чемпион дээш тутчуп турар оолдар-дыр. Ынчангаштың ам шаңнал-макталды маңаа бо ассоциацияның президентизи Жырап болгаш ооң кежигүннери шупту бартап шаңналды тыпсыр, көөр бис. Оолдарны көөрүмге, чагаа хавынга-даа сыңмас бир барбада тыгып каан чүве-дир, та каш ыйнаан. Чаа, элээн девиир, Сайын-Белек, ажырбас, ажырбас, үжүүрлешкен сен. Элээн девиир, элээн девиир, ажырбас. Кайызы-даа шүглген үжүүрлешкен болза, чеде девиир. Победу одержал молодой борец из Овюрского кожууна Андрей Монгуш. Барыын президентивис. Чаа! Победу одержал Бамбажап Монголии. И Очуржап Айдың, аныяк болза, алкыштаар, байыр чедирип каалыңар, чонум, чаа! Эргий! Эргий! Завтра 12 Наадыма 2011, Республика мира. А сейчас на пьедестал приглашаются сильнейшие борцы до 85 килограммов. Топуял Эртине. Топуял Эртине, Буян Чаргал, Түлүш Сайын-Белек, Андрей Монгуш оларны пьедестал кырынче чалап тур бис. Шаңнал алыры-даа. Победителю присуждается